Yintoni i-12C? Namhlanje kaloku ubhalwe i-accounting yam, ubhalwe i-akha, i-ACC. Yho, akusabandi bethunani. Kwezi kaloku singabantu amathambo. Yho, akusabandi mani. Ubhaka nentweni phantsi, nento phezu kwetafile. Ndifuna ubhaka phezu kwetafile. Already boy. Akame nawe azola mani. Man already. Makuthulwe. Nitheni nani lana? Hayi mani. Otherwise kaniboneka i-calculator specific. Hayi soze. Bekufanele yakho kaloku i-calculator wena. Thini? Manze izinto, manze stress. Yabo ndilibele le-calculator apha endlini mani. Naxesha laloo nto kaloku. Uqale uzibazana i-calculator. Thule ke wena ukayigqiba into yakho nosinesipho. Thule. Uyaboleka i-calculator wethu mani. Phuma, suka mani. Uza kanjani ungena calculator eklasini? Uyazi uba kubhalwe i-accounting. Ungene ube nesibindi songena kwivenue, ungenayo i-calculator. Hayi mani bethunani mani khanibe badala. Wesi lo muntu uyayiphinda le nto, le accounting. Kodwa akayazi uba funeka ephethe i-calculator. Paper bani mani? Upaper 1 kaloku lo, out of 150 sawuhlala siyishumayela loo nto. Asiza kuzodlala tu, i-akhali, ACC. Ayishumulele. ACC itithwa ndim, the deputy principal. Udrake kayi-1 not lo wemusa imoto ke ngavuleli. Shuba ke this time analo nethemba bra, moya wami usezantsi. Okay right ke bethunani ina space ehle no azola. Ugqithise kwabani? Inike nolantu nolilitha nibeke nolilitha lo. Usaphumulele yona nantu zicalculator. Nimbekele nani. Bethunani. Lula bethunani eliphepha mani ningathi bring it down. Uthende inento ethi nje ndizawulantu zanjeni izawunyusa i-percentage izawupasa 12C. Ndiyacela bethunani nenze njalo never. Lula le nto le. Wabo. No, yabona mina sokujonge question 2. Uluntu lo ngelowe lesonwe. Hayi sinesipho gqithisa kaloku iphepha ku-Annelisa funeka ebhalile naye. Ndithilo nje. Hayi bo ndithi gqithisa ntombazana iphepha. Lizise tshini. Hayi bo funeka kuphakame mna. Uyavuya wena. Nexesha lokulingana nabantu ke mna ke sifuna ukubhala thina. Kwenzeka ntoni na kule thuba bethunani? Njalo amantombazana. Kwenzeka nini phezwe ifight? Ifight yanto ifumene i-calculator lo uyayifuna. Hayi mem ndifumene. Siyo sowacinga ngefight yakho. Right ke 12C masihlaleni phansi bethunani sizole nazi instructions. Number 1, read all questions carefully before answering. Number 2, answer all questions in boxes provided. Sikhona ezi boxes izotiweyo apho. Ne? Cela ke uanswerishe apho i-calculations zakho. Ngoku ndicifa ii-boxes zizozoba mna ezi. Uzoba ntoni na uzoba ntoni? Emanzi ndibane ne-script sakho uzobile pha ndimnawe. Number 3 bethunani, show all calculations. Yeva kuthiwa masibonisane ii-calculations xa sigqiba ubala. Singabi namona ke guys, kuthiwa show all. Uyathanda ututshwa ke wena. Number 4, use a blue or black pen only. Blue or black, ngoku ndinayo nepink. Lilitha, hayi man. Sifuna nditshintshe mood. Sorry, madam. Manage your time carefully, okay? So thank you very much. You may start writing. Zulu.
Mani kutheni le calculator yakhe ibanjwe kanje wena? Mem, oh hayi ingxaki bamnyama mede nxa ndiyibeke phansi. Bamnyama amagama layo abamnyama mede. Mani ndifuna ukubona le nto uyithethayo kanje. Kwesidingo sokusondele mede ndiqale ndisitsho. Ndingakuzamela ezawubonakala kanje kwicalculator. Hayi right le mede, right le. Le ingabonakali bekusitsho uba unothi ayibonakali. Hayi right yeke mede yeke. And remember mede kaloku uthethani ntoni so uyandiphazamisa mede ixesha liyahamba. Niba 15 minutes lezo uyityelele. Awukho. Mthu. Sibethwe ixesha 3 minutes left lilitha nam phesihle. Saliyetha right ma'am. Okay ntombazana, kama ndiqobela ubhala. Sapho kwam kubusa. Ibethu nani? Nikhumbule ke bethu nani uba kusekho paper 2. Asidlali kule theko. Mzulu yemfihlaka halo ndithi nsulu baba yini? Baba bethu kumakithe kahle. Ndiyazibhandela anginanja njengoba ndiyaziphandela wethini. Litha hayi mani ncame boys bini but ke bakhona abantu abakwazi uyiphatha yokopa but bangakwazi ukopa. Danko mani yakwenzeka isenokwenzeka nalento bathi kanti ndikobanga kahle.